Hello gagayam, kumusta kayo manan? Welcome kayo akanayon, ngagbuya ka nagdangag, kadagiti drama Manang Bianang, ken BIAG TI TAO a drama, diti YouTube channel JENA ALMOITE DRAMA. Kapadasan ni Kabsat Melbasan na pudnonagan tintay drama, nga makablawa man da George Abuan, ken dagiti anak na Gio ken Cristel Shane, ken tingungutan ng asawa ni Florence, dita payokpok bawang La Union. Shoutout mo't iti tropang M, dita San Patricio, Santa Maria, Pangasinan, from Marites, Agpawa. Kastimanti ko na ni Kabsat Melba, Dear Manang Bianang, nasapaak Balo, kat saan kami hanadaan iti anak iti daydipi mo sayan nga asawak. Kat gaputaw binga ka na Balo, dordorogan nak ti ama kamaki asawa manen, rogyak man nga rod ti agsalaysay. Melba, apay awanan planom amaki asawa manan. Ubing kapay mat, 35 laang. Manjakon tatang, tamangan numabalo akto manen. Saan? Pilyam ngamin tay awan bisyo na alalaki Tay mat ngamin nakiasawa amin di kat nabisyaw. So nakaptan itag dundo maasakit. Makiasawa kakidayin tanay lakaya kaon. Asinon tupay nga di kadwam no awana kaon. Naimbag kumaano ada anak ba ngam awan mat. Ay na, mabuti nga kung na makiasawa tatang. Takasla na didigraak. Nagrigat ti mabalo. Nagrigat agladingit. Welcome to JENA ALMOITE DRAMA. Lermo anak ko. Asino jay kadwam idi kalman anaglukan iti tricycle. Jay atidog ti buok na. Ni Elisa da dyan anang. Kaadala ki jay school. Kastaya. Napintas mo't. Ar-armom ka di. Ar-arman nga bagbagayo mo't. Kat na da asawa na jay. Ay, kunak ano balasang. Saan mo't ngamin amadlaw nga da asawa na. Ay, kunak lano addan nobiam. Kaya't yung pala ang mga asawa ak ayan anang. Ay, katwan tanay, awan pailat apukukan ka. Di kay mo't ngamin na addaan iti anak iti day di meling asawam. Iso ang mga asawa kakit di manen, tapno makaputot kan. No siyak, manja ko na nang. Napadasa kong tinaaddaan iti asawa. Iso husto na jay. Ngam awan pailat putot mo. Padwam ti pulim tanataer ka anak ko. Awan plano ko na mga asawa na na. Asinon to ti kadkadwam ngay numataya kon. Agmay sa kanton, narigat ti awan kadkadwa na anak ko. Kabalak na nang. May mayat ti Balo akanayon ta bagik lang ti pampanunutag. Mga sawa ka kuma. Kayat ko pa'y kumamot makita ti agbalin nga apukuken ka. Saan nga rodagin? Apay aya dagulit kayo nanang. This drama is owned by JENA ALMOITE DRAMA. Nay, si kamot gayam tinakaluganak dito'y jeep, Celso. Di ka nabigbig. Uray siyak, di kamot na bilbig pilang. Papanam ngay. Inak man alaan tay impaaramid ko nga eyeglasses ko. Sika ngay. Inak mo't gumatang iti abunaw. Aywan, malagip ko man laang. Di mo't Balo jay anak mo anilermaw. Wen, awan pailat nobya wenno asawa na. Tadi na mo't kayatin ti agaram. Ay sayang. Iyaram ko kumadjay anak kaw. Asino nga anak mo? Ni Kadimel ba abalo mo't laang? Wen, pilang. Kas iti anak mo, awan pa'y matlat nobya wenno asawa na. Anya? No kayat ko manilermo nga anak mo, armen na jay anak kaw, tapno agabalayan ta kuma. Ay kuma. Ngam di mo't kayaten jay anak ko ti mga asawa. Pilpilitek ama kinobya. Ngam di na mo't kayaten. Uray ta napadasan na kanun tinaaddaan iti asawa. Sayang no di na mga asawa. Sapay kaubingan dapay. Wen nga rod Pilpilitek nga rod ni Lermo tapno makitak kumapay mo ti agbalin nga apukok sakbay amatayak. Ngam jak mo't mapilit. Oray ganun jay anak kaw.
kunak nga agpaaram tapno asawaan damanan. Angam di nakit kayatan. Igaggagara nakit din tag lusya-lusyang tapno saan da kanong arman. Anya, Mabutang kanong aminay na mabalaw. apay, ammo na ayan numabalo manen. Uwan nga raw. Angam kasta ka na yung ti ibagbagaan ano ko ah. Ngambay aman, tadurugak man jay anak ko ang mangaram iti anak mo, Celso. Bareng maalukoy ko. Aw, ingatangan kay tinapintas abistidam anak ka. Ataw, pink abistida. Anyamat day tagat-gatangan yun. Nagkiting abistida. Kan, ay na, naipot day ta kanya. Saan? Stretchable na itaoy. Kan saan mo't unay ang nakitay? Aging gatumang na ito'y abistida. Magpagay mo na ito'y no ibadam. Ad-adda po mintas ka, Melba, anak ka. Ay na, naggastos kayo pailaang. Pangusarak di tangay. Ay kat usarim, ano rumwar ka? Agpapintas ka, anak ka, tapno armenda ka nga oray balo ka. Anya? Kasano nga armenda ka kat di mo mat ornusan ti bagay. Pang bakit na kita ibadbadaw. Bado pala na dinanang mo na kita isusuot mo. May mayatan ti kastoy. Tapnaawan mailawan nga agaram tatang. Narigat ti mabalo kunak lang arudan. Saan mat nga amin alalaki kat matay adagaws? Talaga siguro mat agasat na di asawam ti matayin ah. So adi kagbutang ang makiasawa manayin. Kailiw ka ti maadan iti apo ka. Ipayan nakpay mo't iti apo ko sakbay amataya ka nakkaw. This drama is owned by JENA ALMOITE DRAMA. Di mo't amamom ni Melba nga anak ni Celso. Ha? Wen? Apay ayan na nang? Padam abalo day jay. Kat aging gaita, awan pay lakanot nobyo wano asawa na. Kahit anya ko maita na nang? Amaw, napintas man kan nasingpot day a babae. Kayat ko nga agbalin a manugang sika. Ha? Apay no armam, kuyugan ka mapan ije balayda, kayat ma. Kayat nakamanday jay anak ko. Saan na nang? Awan nga rin plano ko na mga sawa manahin. Kan may sa, Jakon makasapol itikas iti dadi Elena amanugang yaw. Awanan tikas kan kwa na kagagat kan kasingpag. Amumlaang aya, ang mga nunasingsingpot ni Melba ngamday di Elena. Oo, imposible na nang. Man-mano tikas iti dadi Elena nga asawa. Awanan ti makaartapay kan kwa na. Mga sawa kakit di manen, bareng maaddaan akon iti apo ko. Alaan anak ko. Saan nga roden? Apay aya dagulit kayo na nang. Hello, Celso. Nakaawag ka mat? Hello, Pilang. Kasadungay. Nakasarita mo ti anak mo? Imbagam nga umay na pasyaron ti anak ka. Wan, di namot kayat. Pilpilito, ngam talaga di na kayat. Anya, ay sayang. Umanugot ko matapag digo sa kadagos ti anak ko no umay dito'y balay. Wan ko mga road, ngam talaga di na kayat. Numabalin la ko mga uluda kon ayumay dita. Ngam saan mat amabalay, tamangan no agungot. Anya nga tano pagsaraken ta ida. Ah, kasano ko mga Celso? At na panunot ko awagas, Pilang. Dumngag ka, taibagak tinapintas a planaw. Ha? Anya ngay day taaplano, Celso? Ay, kuyugan nakman anak ko. Adda sabten tao. Ha? Asino na nang? Jay man gayem ko nga agapo ijay Mindanao. Umay kano agbakasyon ka. Agpaspasabat. Sabtek kano ijay plaza. Kurt, apay, di yung kabaalan na sabtin na dakda kayo na nang? Kwa, adda amak ko. Ta FB lang amin tinagamamuan mi iti dayjay. Nungay hold upper wenno kidnapper gayam. Ha?
Kat no alangarin kayo, di saan nyo nasabtan? Isu nga rod nga agpakuyog akan ka anak ko. Tani, kababain mo't. Amangan no ibagana nga inindyan ko. Ngala, itanaya. Una, isu nga agrubat ka anak ko. This drama is owned by JENA ALMOITE DRAMA. Papanan tayo ngamin ay at talaga tatang. Sabten tangarod ni Antime. Di ka bagis ka wanay kamang ijay sibaw. Kat, apay di na mo dito'y balay aya? Saan ka no nga umay ditoy? Makisinabat la ijay ilay, ta kurang ka no ti oras dan. Anya? Apay, di mo kailiw jay ikit mo aya. Kat kailiw ko at tatang. Kat in ka nga rod agrubatan ta sabten tan ni Antime, anak kao. Nagbayag mo ti orayan yun, anak? Ayan na ka nun. Jakmet nga rod amo, ta jakmet maawagan ng anak ko. Agawit tayo nga rodin. Ay saan nasa papay mo. Amangan noon daw ay day jayon. Urayan tabiit, anak ko. Ijay parkay ti pagurayan ta, Melba. Ta ijay ti imbaga kanya Antime apagurayan ta. Nagadayo mo tan. Asideg. Exercise tan ti pandagnata mapan ijay parkay. Diyo pala imbaga nga ijay restaurant ti pagurayan tayo. Kababain mo't amangan no kunaan na nga agpalibre ta iti makan. Urayan ta nga awisin data amapan mangan Mala, oh my God. Mapantan iji parkay. Welcome to JENA ALMOITE DRAMA. Nay, pilang. Ada kay mo't gayam diti parkay. Nay, Celso, da kayo magayam. Apay, papanan nyo nga agama. Ay na, ada urayan may. Ni kabagis ka Da kayo ngay. Ay uray da kami nga road, at damot urayan mi dito. Nay, nag-text ni kabagis ka. Melba, uray na kami dito tayo nakitaan niya Antime. Ayabak dito Darasin nyo nga rod Wain, ayabak dito dito'y tayo ngagsasabat. Ala, agtugaw kabalasang ko. Agyaman nak nana. Ay, mabiit man laeng. Si makit ti tiyan ko. Ay, inak man biit ag CR. Urayan nak dito'y alermaw. Di nakpampanawan ag CR akbiit. This drama is owned by JENA ALMOITE DRAMA. Nagbayag mo't da tatangan. Anyat orasan. Ore ni nanang. Kunana amapan laag siar ngam awan mutan. Pinanawan naksamot dito yan. Ayan dangatan. Sapay makawawid akon. Agawit takit din, Melba. Ha? Ay, mabiit lang nga rin tawagak man ni tatang. Hello, Melba. Saan natuloy ni Antime? Isang agawid kanton ta, imuna ako na nagawid ta na'y maulawak. Anya kayo matan, mangilawlawang kayo. Alang nga rin tagawid akon. Nilirmo nga'y, adapay dita. Wan, nga magawid ka no matan, tanagawid ni nanang na. Ha? Alang nga rin, agkuyog kayaw na nakaw. Sapay maluman. Sapay kumaat at dapay masambot yung alugan. This drama is owned by JENA ALMOITE DRAMA. Ala? Umaykan Melba, tani, last trip ka nun. Darasam, makisinagsagtan nga umunag iti jeep. Ay, wanler mo. Excuse me. Ala, agtugaw kan Melba. Agtugaw ka mo dito abay kun Tapno di ka maawan na niti pagtugawan ler mo. Sige. Ay, nagrigat mo ti kastoyan. Namaluman tamat ngaminan. Nagsinagid ti takyag mi ka ni Melba. Kat naglamuyat gayam ti kutil na. Nagpudaw pa. Dumandan ka dito matintin nagkansan ler mo. Saan? Ayos lang. Idagas kanto pa ijibalayaw sa agawin. Ala, awanan at ipaglugan ng mga agawid. Ket pag naukon no awan tricycle amaluganak, Melba. This drama is owned by JENA ALMOITE DRAMA. Ay yaman na kiti panangitulod mo iti anak ka, lerbaw. Awan na yaman na tata. Agkapi-kapay aler mo. Wano, mangrabi ikan ditoy. Awan baraw ta nakaluto akaon. Mangan ka dito yain. Ha? Ay, saan tata? Inton maminsanan.
Nay, papanamler mo. Nakapurma ka mo. Pasyarak ni Melba nanang. Ah, nay. Na-develop sa matirik namkan ko na nanak ko. Ay, wan nga ron. Napintas mo't gayam ni Melba. Kayat ko nga arman. Anya nga kunak tumo ngamin kan ka. No idi pa'y lako mga inaram mo. Nalabit agasawa kayo itan. Masigurado yung arod no kayat nak. Ay nawun, kayat nakadayjay. Masiguradok dayta anak ko. Dua aldawan nga agar-aram ni Lermoken ka. Apaya di mo pala aklon ay. Nabiit pa'y mo't lang agar-aram, tatang. Kan apay, kayat yu ayang agbalin a manugang ni Lermo. Katuan no kayat mo, kayat kumutayin. Alakit din, tapno makapagkasar kayaon. Narigat ti agdardarasudos, tatang. Agpinaliyo kami pa'y matiti ugali, Ay nasingpit mati ko nak ni Lermo. Anya palat sa pulam kan kwa na ay. Kan kasano ang mapaliiw mo ti ugali na no di mo aklonan. Aklonam kitdain anak tao. This drama is owned by JENA ALMOITE DRAMA. Ala, aklunan kan Lermo. Ngam sana kaya tasawan day tang agkasartan adagos, Agpinaliyo tapay iti ugali, Wen, di ka mo't dagdagan ang makikalay sa kanya kay. Ala nga rod, I love you too, Lermo. Agyaman ak Melba. Okay, kasano? Datang arudain. Katun, Kaano ti kasaryokin ni Melba? At damot tarakan mo ang maparte. Di na pa'y kayat ti makikalay sa nanang. Agden na kami langan Yawid ko ni ti balay ni Melba. Anyalat ko na ni abalayanan nga, inuyawid mo na di kay pa'y nagkasar. Desisyon mo't di anak na day jay. Sumarunon to kano ti kasar. Alakot, baka mo kayong arod Desisyon nyo dayta. Anyamot na tingin na po yan. Naksat mo't. Jak nga rod na si putan taglablabaak ngamin itay, Lermo. Awan pa'y ganas ti mga nukastoy. Agsinatan. Ni, para day tala rason agsinatan. Kasano? Di mo mo't gayam amot ti agluto. Pati di linutom idinaminsan nagapgad. Sige, lalaingag to no sumaruno, Lermo. Awan mo't banglo to'y linaba Melba. Di mo samot sinabunan. Sinabunak ngam basit ngamin di sabon anabati. Naimbag no naikat na no basit ti sabon na. Di kala di mawas ijisturain. Saan na natabasit mo't jeli na baak? Ay, agsinatan. Kadag sa uka mo't sinati bagbagam. Nagrabaw arason ti pangisinsinam kanya ka. Makapadismaya ka. Isong agsinatan. Unay matikas di apa nagsasaumkin ni Melba nanak ko. Mangmangag ko dagiti ibagbagam kan kwa na. No adda di mo magustuhan kan kwa na. Sina ti ibagbagam. Katag pa'y sumat. Makapadismaya ti aramid na. Adayo ti ugali na iti ugali na di manugang niyaw. Apay aya nga ikumparam ni Melba itinabayagan anatay. Sa balimot ni Melba agduduma ti ugali ti tao. Iso nga road nga agduma da iti ugali. May mayat da di natayan ang manugang niyaw. Kat, anya nga rod ti kayat mo ang mapasamak iti kasta nga ibagbagam. Diyan mo na nang. Makapaupay mo't ngamin ti style ni Melba. Apay nga ito yung t-shirt ko apuraw. Namansaan mo ito ni Tiblo. Wen nga rod, jak mo't nasiputa nun. Ang ambay am ta ikaktuman. Kanayot mo't lapalpak ti trabaho ngun Melba. Anya mo ti kastan. Dahil di asawak, amo na asalwadan nagitibadok. Manipon nagasawa kami, saan apimalpak iti panaglabana. Pasensya kan, Lermo. Agsinatan. Awan lakit palpak. Pasiga palpak ti trabaho, isong agsinatan.
Ala, wanan. Agsinatan no kasta ti kayat mo. Ha? Nauma ako na mangilablaban kan mangdaldala iti relasyon ta. No sina ti kayat mo ala, agsinat ang arudan. Total, uresyak, adun tinakaupayak kan kaler mo. Uli magkaklaang ta pinalpaliiw ka. Ngam napunwa nakon. Iso sige, agsinatan. This drama is owned by JENA ALMOITE DRAMA. Ingka ay won ni Melba ang mga no agpaspasugnod laeng dayjay. Saanan? Ta jak kayat nga agsinubyan kami nanang. Nauma ako ni ti kinapalpak ti aramid na. Anya? Nasayaat mang ta saan kami pa yan nagkasar. Nalakala ti panagsinamay. Apay, talaga kadya saanin ang maurnos ti amin kada kayaw kan nilirmaw anak kaw. Saan siguro tatang? Ngamin, ado dagiti napaliiw ko nga ugali na ajak kursonada. Kasano nga no, umay na ka-ay-aywain. Ay na, di na maaramid day tatatang. Amok, ti ugali na. Nangato ti pride na. Iso nga adayong agpakumbaba day jay. Anak kaw, Iso nga agsina kami langan. Ta saan kami ang naragsakit itunggal maysa. Kanayon ti panagsupyat mi tatang. sayang. Sapay tulagan tayo kuman ti panagkasariyaw. Saanan? Nasayaat mo tadi kang pa nakapagkasar. Sakbayan na duktalak ti kasdeng ugali na. Ay, makapaupay mga minti ugali na. Basit la di na magustuhan kanyak. Sina ti bagbaga na. Iso pinagbigyak man laangan. Kaya't kukumapay nga isalbar ti relasyon mi. Nga maawanan na talaga. Nagpatinggan tatang. Talaga siguro saan ada kami tinaykari para ititunggal maysa. Nagsina kami nga rod kanay Lermo takabayatan ti panaglabas ti aldaw, tumamtam na iti panagden nami, ket kanayon ti panagapami, tangamin na umakon ngagpakpakumbabalatan. Naupayakan ko anan tado dagiti natakwatak nga ugali na ajak na gustuan. Nasakit iti damo tay nayat kumat nga rod nga ore kasano ngam nayawawan kumatlaang tirig na ket ita nakalipat akon ket naragsakak manen nga oray awan partner ko ta nagtalinaed akon a Balo. Alakastan tigayem mo Melba. Ala gagayam di tanti nagpatinggaan day tapakasaritaan dito'y drama tayo. Manang Bianang! Musical scoring Eli Palacio. Enyornos para iti script kaniti drama tigayem yo JENA ALMOITE. Salamat manan kada kayo amin. God bless iti tunggal maysa.